Manipud iti MPBC Drama Production Center kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipud kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyo yo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal, kan sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalal Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 10, versikulo 19. No sao kala asao, dakdakkel ti kundaway mo nga agbasol. No masirib ka, agulimag ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito programa tayo. Dala, kinapudno, ken biya. Adda man ang itatadama sa umalabsak iti parangan ti palay na. Awan ka diti trabaho na, no kastoy nga aldaw ti Domingo. Kasaritak man. Labsan kayo pa tata. Nay, papanam ka di Manuel. Takit ka na yung nagmay saka lumabas iti paraanga. Inak makimisa tata. Awan nga rod kadwak. Tasanak paimut anak asawa. Saan aday tati kahit ko asawain. Makita ngamin kahit pasig ababay dagiti kakadwam amapan makimismisa. Awan pa'y kadwa malalaki, Manuel. Uwin nga rod tata. Uray di simbaan, kat man manumot ti lalaki nga dayjay. Babae ti kadwan. Saan arumbang nga paatiw ka, Manuel? Kumaa, ngamawan mo't dagiti pada tayo alalaki. Nakapoy da no, awisak ida. Agpaigid da kat iti dalanan. Anya? Iswa, da kayo na ati awisak tata. Umay kayo, tapno at dakadwa ka mapan makimisa. Ay, alaman nga rod, Manuel. Sumurutakkan ka. Nalpasan di misa. Aga-awi din dagiti nakimisa. At ato nga amang ti babae adi maray. Mapilbilang lang dagiti lalaki. Tinasayaat, orayak ni Manuel, tapno dakadwak nga agawid. Tata, nakita mo't nagkuyog kayo kani Manong Manuel itay. Ay, wen, Bianca. Inawis na tikabsat mo ang makimisa. Katanya ngay, nagmayat anya, tata. Tapno ibagak kada kayo. Idi siyak ti inawis ni Manong Manuel ang makimisa. Ado, tinabalbaliwan ang madikang ugalik. Ay, kasta aya. Ay, nasaya at ano kasta, Bianca. Wen tata, nagbali na kon anasingpot. Awanon dagiti saan anasaya at nga aramid ko. Ngamin, ada pa nagbuteng ko itan iti Diyos. Kasta aya. Wen tata, nuninanang kunto pa'y akabalay mi. Diyak nga iturad apagaramidan iti madi. Ngamin, adabuteng ko iti Diyos, tata. Nasaya at nga rod ano kasta, Bianca. Saan man natila ibagbagam ka ni Tata Damaso, Bianca? Nasaya at kit di tapno matignay mo tiriknada nga umay makimisa akanayon. Uwin hanggang kaslay paspasindayag mo matin ti bagim. Ay na, saan ka di arumbang laang agbalinak a proud iti bagik, Manong? Rumbang laang nga ibagak ti addamot kanya. Mga numasubra. Kat embes ko makawis ka iti tao. Awanan. Man nakabali ni Apo Diyos, Manong. Talaga aman na nao ka, Bianca. Alwada man nagiti sasawam iti pada matao. Tadi kat iso ti pakaibabain namtaw. Anya dayta, Bong. Arak, Tata Damaso. Imayak dito'y balayaw. Takayat ko nga uminom ta iti arak. Kayat ko nga iliwliwag ti pan nakapaay ko iti ayat. Naminliman adaras na napaayak, Tata Damaso. Anya? Naminliman adharas anapaay ka? Awan, Tata. Iswadang gayan dakman. Kayat ko ti uminom. Bong, saan aday ta ti solusyon? Tikit di nasayaat nga aramidam. Agsingsing pait ken aggagat kang agtrabaho.
Ha? Latingitag, barawg. Ngamjakpat ganti kayat mao nga ginumta. Ulitag, saan aday ta ti solusyon iti parikot mao? Tata. Aldaw ti Domingo inton bikat. Ti kasayaatan nga aramidam, masapakan to nga umay ditoy. Tadwata amanguray ka ni Manuel. Sumurta ken kuha na amapan makimisa. Nasayaat met ta tinongpal mo ti imbagak ken ka, bong. Pinampanunot ko nga mindag iti imbagayo di kalman. Tata Damaso. Ket mayat numapaanak makimisa. Ti nasayaat, mapantapay di ta balay da Manuel. Makisarsarita ta iti inaken kabsat na. Kabayatan ti pananguray ta ken kuha na. O sige. Mapantangarod di balay da, tata. Ay na, sigurado ang maragsakan ni Manuel. Gaputadwata ita na sumurot ken kuha na amapan makimisa. Awan ti sursurong. Anya, Dayjay? Nyaman day Ah. kan ayabiyang ka. Ay, Ay, bigat. Agong unget ka manag. Ay, Saan sus. kayo makibiyang dito'y nanang? Panawan Imbaga na kami kanyak dito'y ni anak ko. Bianca. Ay, Nasimpet ulay ka kamot no. ken ay anak Tadabuteng ko. na iti Diyos. Bagbaga. Hindi na maiturod a pagaramidan iti madi dagiti kabalay na. Baka pasurong ti aramid na dito. Apay ni akas tamat ten ti mangmangagta Alam, ita. panawan na dito yan. Makaamuha Tas ko taunay ito. ti pungtok na. Una yan. Ay, ti nasayaat. Agsubli talaang hindi ta balay ka. Bow! No, di ka pa'y lagsardeng agsangsangit, makaraman kan kanya. Sumardeng akon, mami. Awanon! Nadadaalan ti uniformem. Adan labang-labang na apuraw. Kasano? Inlaok mo mo't ngamin iti adda Clorox na. Makapasurun ka talaga. Jaking gagara, mami. Gastos manan, tamasapon manan ang masukatan iti baro. Wano? Kasjay na laangan nga usaram. Sukatan nyo langan ay ti baro, mami. Jak kayat nga isuot day jay pagadalan. Sapay na iran na nga awan makukwarta. Makapasurun ti aramid mo. Anya jay kunayo itay, tata. Imbaga ni Bianca kada kayo. Amanipod idi nakimismisa. Nagbalinan ang nasingpat. Kasta nga raw. Saan mat gayam apod no ti imbagbaga na kanya. Kasla awan mat ti Diyos ken kuha na. Gapoy ti kasya nga aramid na. Agasam, tabungkawan na ti anak ken ti inana. Ay na, lakaya kaon, ngamli ng sultan nakpailaday di Bianca. Ni Bianca pa iti kunayo. Oh, nalaing asumao. Ngamno iti aramid ay awan. Nasaysayat la kuman an agulhimag. Ngam ti kasya nagisawang itagkakasakit. Dayjay pa'y atao ti kunayo. Uray masabat mo lang iti dalan. Nagadaw ti ibagbagana. Angam saan mat nga importante. Anang, nakadigos ako. Agsagana kay matan ka ni Bianca. Taintay makimisan. Umuna kalatan anak ko. Aywun gayam. Nakita itay dadamaso dito. Idi adda ka di tabanyaw. Kasta ya. Kat ayan tangay nana. Pimanaw dan iti kadwana. Tanairan amot nga agong unget itay ni Bianca. Inaklay dadagasunan. Sumaruno ka iton ka ni Bianca. Wan, sumaruno kamin tulatan anak ko. Sana ka mapan makimisa, nanan. Nadadal ti aldaw ko. Anya, Makapasurun tumot ngamin ti aramid di apo ko yo. Di na pa'y among alwadan ti uniform na. Bakbakitan. ay naunay kalakit din ay anak ko. Ay katanya ngay nga road, sukatamton Saan kakit asuman na udita? Napan ka din ni Manong Manuel. Itay pay. Apay ka day. Umutang ak kumapay lang iti 5 gasot. Wano 3 gasot na. Ta aday gatang ko iti baro ay uniform ni Daisy. Pangalaan ngay ni Manong mo iti kwarta na. Kat no nagdakkel agatan ti binayadan na iti lote a pagpatakderan na iti balay. Anya? Ne, Jack amo day ta, nanang. Napanunot nga min ti kabsat mo. Ano saan nga garamid iti bukod na balay,
magastusan tayo laang iti abang dito'y apartment. Pakibagayo man nga rod, tamangtod pa laang iti talugasot. Tapno day gatang ko iti uniform. Mabainak ngamin amang ibaga. Kas iti nakunakaw, awanan ti kwarta na. Kan may sa, dakal timpautang na kwarta iti kaaruba tayo. Sanga gasot 1,000 a pisos timpautang na. Kataging ga ita, di na pa'y binayadan. Partakak ti magna. Bareng masambot ko ti jeep apagluganak amapan iti lugar apapanak. Oy, Bong! Ah. Ay na, mapanak ko may jibalayo, tada ibagak. Ha? Anya ko matibag ambiyang ka. Ay na, oray adata dito'y dalanan akot, ibagak. Pautangan nakman iti oray talugasot laeng. Kasapulak ngamin unay. Naimbag nga ron ta nagsabat ta dito'y dalan. Agbakasyonak pa ngamin iti lugar da tatang ko. Ay, kasta iya. Ay, adarod mabalin mo ama ipautang kanyak. Oray 300 laeng. Sige, pautangan ka. Bayadam to, into nagsubliak dito'y lugar tayo, Ay, atoy. ay na, agyaman nakbong. Ni Manong Manuel kumakabsat ko ti umutangak. Masurunak. Agasam, 300 lang ti utangak. Ibagakit din ni Nanang nga awan ka no kwartada. Tadakkel ka no agatad ti binayadan da iti lote. Ken nagpautang da ano pa iti sangagasot 1,000 iti karuba. Anya? Ay, masurunak. Kunam lakit din naman no 1,000 ti utangak. 300 lang mo. Sige abiyang ka. Labsan ka pa dito Tani, sambutik ti pagluganak. They say, napanan ni mamay, apay ngagmay-may saka, apaw. Rimwar, Lola. Mapan ka no agsapul iti kwartang igatang na iti baro nga uniforme. Nasaya at met nga rod no kasta. Saan aday ta dumaw dawat laeng kin ni uncle mo a Manuel ter aramiden na. 300 laeng utangan na pa'y. Mababainak pa'y nga ruden, Lola. Ngamin, ni uncle amin ti makakaam mo iti masapsapul tayo diti paggigyanan tayo. Awan mo't ngamin ti trabaho ni mami. Makilablabada laeng. Iso asika apo, agadal ka na imbag. Tadapay ni uncle mo at tumultulong kada tayo. Manuel, imutang ka di ka ni Bianca. Saan mo, Nanang? Apay ka day? Nasaya at mat nga raw. Masapul asursurwon na mat ati agbirok. Saan apuro si kaamin ti pagdawatan na iti gastusan da nga agina. Mairuam ti kabsat mo amang namnamalatan kan ka. Apay, pangusaran na kanong amin iti kwartaya, Nanang. Kain manuti ka sa pulan na. Talugasot ka no, igatang na iti uniforme ni Daisy nga anak na. Anya? Talugasot? Awan urno na? Unay mata ni Bianca. Pangip-ipanan na nga taaya, iti matmatgadan na ang makilablaba. Nay, kunak man nadapa pa nambong. Jak nga rod natuloy, tata. Kasano? Tinaktaknak ni Bianca iti dalan ko. Jak nakamakam jay lugan na pagluganak ko ma. Anya? Nasabat ko iti dalan ni Bianca. Imutang kanyang iti talugasot. Inikak iti utangan na. Hangam, di matlag sardengan nga sumanaw. Anya? Anya ngay, naladawak. Ay, una yun day dya abiyang ka. Mayak man makis-istorya kada kayaw? Ay, kutuan Manuel. Anya ngay ti damag ita. Kastilata, tata. Oray ka sana tirigat tayaw. Agtultuloy tayo lata mapan makimisa tunggal aldaw ti Domingo, tata. Husto day ta ngay bagam Manuel. Takas ta ti rumbang aramidan tayaw. Kaya kasano ngay, tata? Umay kayo ka di makimisa itong Domingo? Ay, kutuan Manuel. Amom nga minbaraw. Lumaglag anterik na tunggal makimisaak. Bong, mano ka diti utang kan ni Bianca? Talugasot laeng. Bayada kon.
No kumatay baga na kanyak, di siya kumatinangtad. Agyaman na ka, Manuel. Awan na nyaman na, Bong. Kahin, pasensya ka na iti kabsat ko, ha? Tinaktak na kapaygayam iti papanam ko, ma. Sa nabalin day jay. Ado pa iti aldaw. Binayada kong ti utang mo ko ni Bong, Bianca. Ha? Ken, apay, anya ti imbagbagam aya ka ni Bong. Awan manong. No, da ka sa pulam, pumasidig ka kanyak. Saan ko maamapan ka umutang iti sa bali? Sa mapadaksin ti tao. Saan ang nasaya ti kasta? Awan mo ti amo kayong bagbagak, manong. Bianca, aminom ka di ngaminon ti bidot mo. Tingamin madikan ka. Sa ukala asawa di mo pa'y panunutan mat no madiwo no saan. No nasaya at para iti tao day tasasawam. Kasano manong. 300 lang ti ututang nung ibagakit din ni nanang ang nagdakkel ka no agatad ti impautang nyo kan binaybayadan nyo. Idinto ta saan mo't aribo ti ututang. Bianca, no sa ukala asao, dakdakkel ti gundaway mo nga agbasol. No masirib ka matlaeng, agulimak kan. Saan akasta, no ada pa nagbutang mo iti Diyos. Di ka kumamit agaramit iti pakaibabainan. Nasaysaya atin ti agulimak ngam ti sumanao tapno mailiklik ka iti pakaisagmakam. Pilyam mo ti isawang mo tapno awan masaktam. Papagayam ditan ti nagibusan ti maysapay a pakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Mensi Carino. Iti direksyon Verdi Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanday to nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.